nimuze twakirije. Amen. Kaduheze Imana icyubahiro. Haleluya! Haleluya! Ndagushima Mana, ndagushima Uwera wa Isiraheli, ndagushima ku mugoroba mwiza Mana waduhaye. Eloi lama sabachthani. Waravuze ngo kuwari kera uri Eloi lama sabachthani. Ushimwe Mana, ushimwe ko ari umunsi ngo tuzakubona. Ushimwe ko turi munsi yawe Mwami Yesu. Uwiteka Mana wagize neza Yesu. Ubwoko bwawe turi hano Mana, wadutegereje Mana, we utuganize Mwami. Uwera wa Isiraheli ndaguhamagaye Mana. Turi mu rugenzi rukomeye, turi mu rugenzi rukakaye cyane. Ariko ndaguhamagaye Mana, utubere inkomezi. Uwera wa Isiraheli utubere umuco muri iki gihe tugeze mu Mana. Wibuka ababyeyi Mwami, wibuka abahungu. Mana ya Isiraheli. Mana we ijambo ryawe niryo ryaducunguye, ijambo ryawe ni rigari, ijambo ryawe Uwera wa Isiraheli turateze amatwi Mwami, ubwoko bwawe tucecekeye imbere y'amaso yawe. Ndakwinginga ngo Mwami uwazi imitima yacu Mana, imitima yacu yumye kandi se kandi yimbuke, imitima yacu yacitse intege Mwami, ise kandi uyiremareme. Uwera wa Isiraheli sengera umugaragu wawe Mana, ntaba ari we Yesu, eka ari wowe wenyine ugaragara muri wowe Mwami, umugirire neza Mana. Ndagushima kuko uzawumva kandi ukabikora ku bwawe Yesu. Amen. Reka dukomere Imana amashyi cyane. Haleluya. Imana ishimwe ko tugeze muri uyu mugoroba kandi ukongera kumva ijambo ry'Imana. Imana ishimwe ko yadutije igihe cyiza. Twe ni amashimwe abiri. Amashimwe ya mbere nuko Imana yatwemereye kugera hano tugashingira umwana wacu twari twifuza ko akora ubukwe. Hanyuma Imana ikatugerekaho uyu murimo mwiza wo kongera kandi kwishima no kuvugira no kwivugira. Aya ni amashimwe yose. Haleluya. Nkuko babivuze, nitwa Pastor Aloys, ndi umushumba w'itorero rya Foursquare i Kabuga i Kigali. Ndibaza ko wenda reka ndebe hano abantu batuye hano wenda bigeze kugera ku rusengero rwacu bavuye hano bajya mu ivugabutumwa. Abantu bigeze kugera, urumva ko dufite abantu hano bazi tuzi wacu. Haleluya. Twongere kandi haleluya. Madamu wanjye nuyu cyangwa se uwo mwacu nuyu. Abandi bafite ukundi kuntu basigaye babyita ubunyine, bafite utuzina twinshi, ariko twebwe nuko tuvuga ngo nuwo mwacu, niyo zina cyangwa niko. Kera bazaga bavuga kugira ngo uvuge sheri ukavuga ngo niko, niko bazabahamagara niko akamenya uvuze, siko bazavuga wa abantu bose bashatse baranga siko bazabavuga ni niko, naho mwebwe mukavuga ngo sheri niko bazaga bavuga gato. Ni niko, uyu niwe niko wanje, none nuko niko bizabimera. Mwacu ubu turagera abantu 10, dufite abana 7, dufite bakazana 2 n'umwuzukuru. Hanyuma kagira n'undi mukazana n'undi mwuzukuru, nabo nabanjye ariko n'umukazana mukuru wanjye. Urumva koko dufite umuryango munini. Haleluya. Abo bose bamwe muri abo ngabo igice kinini kiri hano. Ndashima Imana ko Imana yatugiriye neza kugira ngo tugire uwo muryango ungana gutyo. Haleluya. Kandi ndashima Imana ku bwanyu mwese abantu bari hano, nibo twasanze nibo bakoreye ubukwe, nibo babikoze neza. Mu by'ukuri sinareka kubashimira, mwarakoze, twe twageze turabashitsi twarababonye. Bibiliya iravuga ngo umunsi umwe Yesu aca umugani aravuga ngo abantu ngo umuntu yigeze guteguza umunsi mukuru ngo amarabura abantu kandi afite byose ariko abura abantu. Bibi kibazo kugeza igihe agenda afatira mu nzira. Wagira ibintu ariko utafite abantu ntibyakunda.
nugira urubanza rugoye cyangwa se ubukwe bwananiranye ariko ukagira amahirwe abantu bakabuzamo, uzamenye ko ibyo wari ukeneye byose bikunze. Niyo mahirwe. Rero Imana ishimwe ko ibyo byose yabidukoreye. Bwana asifiwe. Nongeye gushima Imana ko yadutije iminsi yo kuba hano kuva kuwa 4 kugera umunsi wa none. Imana iradufasha, ntago biba byoroshe gutegura iminsi yo kuvugira Imana. Satani nawe ababyivangamwo abashakisha impamvu, ariko Imana yaraturinze turiho kubw'imbabazi z'Imana. Haleluya. Imana yahabwe icyubahiro. Nongeye gushima Imana ko ndi kumwe n'umushumba Alexis. Twarabanye gihe kinini, twarabanye turi bato, twarabanye dusengana, twarabanye mu butayu, twarabanye bitangiye nko kuzaho, akugeza hagurutse muramudutwara aza hano, araza hano. Nanone ni yaje ndagira ngo ahaza hitira bwa mbere ni wanjye, muzukuri ni inshuti yanjye magara, ni nanjye wamuhamagaye ndamubwira ngo agomba kuza hano. Mukeneye ntiyareka kuza, ndagushimiye. Data muje aguha umugisha. Arabizi ko ntogera hano ngo tureke kubonana. Hari kandi ndashaka kubatangariza, abayumbe cyangwa se abakozi b'Imana, abavuga butumwa bahagurukijwe n'ubutumwa bwiza, ariko bagiye Kigali mu ivuga butumwa, ndabiyegereje muzajya mubanzi wanjye. Ntabwo vuga umuntu wagiye gukoshanya ngo navuze ngo ahitiri wanjye. Oya. Ntabwo mvuga umuntu wagiye mu rubanza rw'iyo rwo kuza kwituza ngo bavuze ngo bahitiri wanjye. Umuntu wese wahagurutse aje mu ivuga butumwa wese baranabizi. Ndatekereza ko nta muntu uzuva Nairobi agiye mu ivuga butumwa mu Rwanda atabanje kugera iwanjye. Ariko nubundi ndacyabiyegereje. Abayumbe muvuge ngo amen. Kubona icyicaro ze si byiza ba? Kubona uhitira ugafata umurongo si byiza ba? Ndabiyegereje muzaze kandi Imana yamwijuru waho mugisha. Dufite urusengero, dufite aho tubaraza, dufite uburyo bwose twogerageza kuko bishobotse. Ariko hano nabonye ibintu bibiri muturusha. Hari ibintu bine nagenzuye hano, bimwe ntamenye ariko ibindi nabimenye mbona birarenze. Ikintu cya mbere nabonye murusha abantu bo muri Afrika y'ubutayu bwa Sahara, ni munsi y'ubutayu bwa Sahara, no kwegereza abashitsi. Muri abambere murarusha abanyakigali. Ndabizi ko aya makuru azagara, ariko murarenze, muzi kwiyegereza abashitsi aho maze kugera muri abambere. Icya kabiri, hari akantu kantangaje, n'amazi y'abashitsi. Kiriya gicupa, hari igicupa banzaniye hano, banigishije kabisa. Umuvuga ubutumwa uzaza ugera iwanjye, n'ubwiriza iwanjye, inyange ingana kuriya. Amen. Hari amafaranga bavuze, amwe naje kuyamenya ariko andi sindayamenya. Somoja na bao, ayo mafaranga sinayamenya kabisa. Ni ijana naho bao 200 hari. Bao ibaye guteka bao kandi ari, ariko ibintu biratandukanye wacu. Twongere kandi haleluya. Kugenda ni byiza umuntu azayiga. Bo kubwira ngo uzane bao wamaruka bibiri uko buvuze. Wamaruka amenye ko ibintu bitunganye. Ariko ndabashimira. Reka twikomera amashi twese. Ndashimira itorero Ebeneza ryadutumiye. Umunsi najyaga guhaguruka maze gutegura ubukwe, ntabwo naje bintunguye, twarabivuganye. Yaransabye ko nzaza kuvuga ijambo ry'Imana, ndamwemerera, ndamubwira ngo nzaza kandi tuzagana ijambo ry'Imana. Iki cyumweru tumaze hano, bimwe byinshi bitegura nuko twari dufite igiterane. Twarabiganiriye, turabyemezanya, ndabikunda, numva ari byiza, numva ko tugana ijambo ry'Imana. Ndi hano kubwo ijambo ry'Imana, mu byukuri ndabyishimiye. Itorero mwese nawe mukorana, ndabashimiye. N'Imana mu ijuru wamugisha. Mwagize neza cyane, Data wa mu ijuru abagire neza. Ndashimira abayumbe badutumiye, nabo banyuze muri uwo murongo. Rero kuba mwaraje mukabitekerezaho, mukadutekereza, hanyuma bakatugira icyizere, ndabashimiye kandi Imana mu ijuru ibaho mugisha. Rero abayumbe barara hari, ndabagurira amata. Ariko gasembagurira amata ya baho. Oya, sinagurira amata ya baho.
sinabagurira amata ya baho. Ndabaha igihumbi. Igihumbi cyo ni igihumbi. Hari ukundi bazacita mu Kiswahili? Nuko baza bacita. Icyo gihumbi ndakibahereza. Taja 100. Ni bao moja. Dao moja. Dao moja. Ngaho umva kandi ibindi bahinduye. Ribaye dao kandi. Rimwe ni bao irindi ni dao. Ibintu byaratunganye kabisa. Ndabaha iryo dao. Iryo dao ndaritanga kabisa. Twongere kandi haleluya. Twongere cyane haleluya. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana. Kandi ndakoresha umwanya muto hanyuma duhimbaza Imana. Numva hari umwuka wo kuramya no guhimbaza. Kanongere mbabwira hari ijambo umuyobozi yavuze ngo nuza wateguye amateraniro mu mutwe nugera hano ugasanga atari ko bimeze bizakugora. Uyu munsi ko numva hari umwuka wo kuramya no guhimbaza Imana. Ndaza kuganira umwanya muto ugeze nitumara duhimbaza Imana. Ndakorana n'umwene data Alex. Ntiyava hano tudakoranye kugira ngo ntabwo abwiriza ariko aradutaramisha. Turamushakira umwanya kugira ngo afatanye n'abayumbe, hanyuma umwanya wanjye ndawugabanyamwo nimara muhezemo agace kamwe kugira ngo adutaramishe umwanya mutoya. Hanyuma cyakabiri turaza gusoza dusengera ibyifuzo. Twongere kandi haleluya. So mu gitabo cy'Abacamanza igice cya 13 ku murongo wa 3. Igice cya 13 ku murongo wa 3. Undi ufite Bibiliya yaje kunshakira mu gitabo cya Yohana igice cya 5 ku murongo wa 14. Ariko reka mbanze some igice cya 13 ku murongo wa 3. Haravuga ngo marayika w'Uwiteka yiyereka uwo mugore aramubwira ati dore uri ingumba ntiwigeze kubyara, ariko uzasama inda uzabyara umwana w'umuhungu. Nuko ndakwinginze wirinde kunywa vino cyangwa igisindisha, kandi ntukarye ikintu cyose gihumanye, kuko uzasama inda uzabyara umuhungu, kandi ntiyazagire umwogosha, kuko uwo mwana azaba ari umunaziri ahereye akiva mu nda ya nyina, kandi niwe uzatangira gukiza Abisirayeli amaboko y'Abafilisitiya. 8. Nuko Manowa yinginga Uwiteka ati Nyagasani, ndakwinginze ngo uwo muntu w'Imana wadutumyeho yongere agaruke muri twe, atwigisha uko tuzagenza uwo mwana uzavuka. Amen. 5:14 muri Yohana. Yohana 5:14 aravuga ngo hanyuma y'ivyo Yesu amubona mu rusengero. Aramubwira ati dore ubaye muzima. Yego. Ntukongere gukora icyaha. Yego. Utazabona ishyano riruta irya mbere. Amen. Twongere kandi haleluya. Nikiriza ndi umushitsi. Twongere banze reka kwayura wa. Twongere kandi haleluya. Twongere cyane haleluya. Kaduheze Imana icyubahiro. Twongere kandi haleluya. Turi mu materaniro meza yo guhesha Imana icyubahiro. Tugiye kuganira ijambo rivuga ngo kugarukwaho n'Imana. Kugarukwaho n'Imana kandi. Kugarukwaho n'Imana. Amen. Imana ikongereka kugarukaho. Imana ikongereka garuka rimwe, ikongereka garuka kabiri, ikongereka garuka gatatu. Ukagira amahirwe Imana ikongereka kugarukaho. Tugiye kuvuga ijambo rivuga ngo kugarukwaho n'Imana. Amen. Kugarukwaho n'Imana. Buriya mu buzima bw'abantu batuweho cyangwa se abantu babaho, haba kugenda hakaba no kugaruka. Nawe utangiye kwayura kandi hano hari umwuka wo kwayura. Abara tuvuge ngo amen. Katwirukana umwuka wo kwayura. Twongere kandi haleluya. Asifiwe Yesu.
kugarukwaho n'Imana. Haba kugenda nuko bita kugaruka. Umupira, abakinnyi b'umupira, abakinnyi bo muri stade bagira ukuntu baza bahererekanya umupira ntugira umurongo ngo ugenda gutya. Umupira ugira ukuntu uzukorwa, uzugenda ugaruka. Hakabaho ugaruka ku muntu kabiri, hakabaho umugarukaho gatatu ari umwe, hakabaho ugaruka ku kantu kangahe, ariko intego ifite ahantu bashaka kuzawugeza. Ariko umupira ugenda ugaruka, kandi iyo ugarutse nawe ugaruka neza. Hari igihe ugaruka neza ugatanga igisubizo. Yego. Rero natekereje ko uyu munsi wa none muri wowe twicaranyana tukubwira amagambo avuga ngo kugarukaho n'Imana. Imana kandi ikongereka kugarukaho, ikongereka gusura nka mbere. Urabizi ko Imana yagusuye, urabizi ko Imana yabanye nawe, urabizi ibyo Imana yagukoreye, urabizi ukuntu wabanye n'Imana, urabizi ibihe wakoranye n'Imana, urabizi igihe wahimbaje Imana, urabizi igihe wasenze Imana, urabizi igihe wabayeho uri kumwe n'Imana, Imana ikongoreka kugira amakuru. Uzi igihe cyawe wabanye n'Imana, mukorana n'Imana. Uzi igihe cyawe Imana yagutabaye rimwe, si rimwe kandi si kabiri. Imana yigeze kugukorera imirimo myinshi, ariko mu bitekerezo n'umutima wawe muri iki gihe ufite amakuru akubwira ko Imana itakiri hafi yawe. Uyu munsi rero natekereje n'amangu ibyo bihe wigeze kugira, ibyo bihe wigeze guhura n'Imana, ibyo bihe Imana yigeze kukugirira neza, ibyo bihe wigeze guhabwa agaciro ukagira umugisha, icyo gihe wigeze kuba muzima, igihe wigeze kandi gutabarwa n'Imana, igihe Imana yigeze kukugenderera ukavuga ngo Imana yarangendereye. Ndifuza ko uyu mugoroba Imana yongera kukugarurira icyo gihe cyawe. Imana yongere kandi kwiyereke. Twongere kandi haleluya. Twongere cyane haleluya. Hari ibihe byiza, hari ibihe byiza, hari ibihe byiza, hari ibihe byiza. Hari abantu iyo muganira aza kubwira ngo hari ibihe nigeze kubana n'Imana, ariko uyu mugoroba dufite gahunda yo kugarura icyo Imana yarera guhaye. Tugiye kongera kandi kubwira Imana ngo ikugarurire ibihe byawe. Asifiwe Yesu. Amen. Ibihe ni ibihe byiza. Ibihe buriya muzamubona, ibihe biragenda bikagenda, ariko ukageragiye ko birangiriza iriya kure, ukavuga ngo ariko Mana nakongera nkazabaho, nkongera nkavuga, nakongera nkazabaho, nkongera nkagira agaciro, nakongera nkazabaho, nkongera kandi ngaterana mu bandi bantu, nakongera nkazabaho nanjye nkongera kavuga irindi rimwe, nakongera kandi nkazabaho, nkongera kandi ngatekereza, Imana ikongera kantekerezaho. Uyu mugoroba navuze ngo tuganire ijambo rivuga ngo Mana wongera ungaruke irindi rimwe. Twasomye Bibiliya mu gitabo cy'Amanzi, amagambo y'umugaragu w'Imana ise wa Samsoni witwaga Manowa n'umugore wiwe bari baragize ikibazo cyo kutabyara, bari barabaye ingumba babura umwana, bari barabayeho badafite umwana. Bibiliya iravuga ngo bagira ikibazo kiremereye imitima yabo, bahoraga basengera buri munsi, bahoraga batangira ibitambo buri gihe, bahora bagerageza binginga Imana ngo ibatabare, ariko Imana iraceceka. Hakaba igihe cya kabiri cyari kuri abo bantu. Isiraheli ubwayo icyo gihe nubwo Manowa yari afite icyo kibazo, ariko Isiraheli yari afite n'ikibazo kandi cya Filisitiya, bahoraga babatera buri munsi uko bukeye n'uko bwije. Ibyo bibazo byombi byari kuri Manowa. Yarayibonaga imbere yiwe akavuga ngo Mana we, ibibazo bizakemuka gute? Yatangira gusengera umwana, Abafilisitiya bakabatera. Yatangira gusengera Abafilisitiya, agatekereza ko adafite umwana. Ibyo byose byari ibihe bikomeye kuri we. Twongere kandi haleluya. Ariko kandi ikibazo igihe cy'Abafilisitiya cyari giteye Abanyesiraheli, bari babifatanyije n'abandi bose. Reka nongere ngaruke kuri aya magambo. Twongere kandi haleluya. Igihe cy'Abafilisitiya cyabateye, igihe cy'Abafilisitiya turimo, igihe cy'Abafilisitiya mu Rwanda nacyo muri iki gihe, igihe cy'Abafilisitiya mufite intambara nk'izi, igihe cy'Abafilisitiya kiremereye ubwoko bwanyu,
igihe cya Filisitiya kiremereye imitima y'abantu. Twongere kandi haleluya. Imana yongere tugarukeho. Asifiwe Yesu. Igihe kibi cy'intambara, igihe kibi cy'ibibazo, igihe kibi imitima y'abantu irakonje. Mukanya nituvano umuntu wese araja ku makuru aje kureba uko byiriwe. Siko meze tikondi tuvyumva kimwera ko turavyumvikana uko ndimo mvuga. Muraja ku makuru muje kumva uko bimeze. Ariko dufite ibihe bigoye. Ariko tugiye turinginga Imana umunsi kugira ngo Imana yongere kandi tugaruke irindi rimwe. Haleluya. Imana yongere tugaruke irindi rimwe. Imana yongere tugaruke irindi rimwe. N'ubuzima bwawe ufite mu rugo iwawe, n'ubuzima ufite iwawe, n'ubuzima bwatakaye iwawe, n'ibihe wahuye nabyo iwawe, Imana yongere kugaruka irindi rimwe. Haleluya. N'ibihe dufite by'ubuhunzi, n'ibihe dufite aho turi, n'ibihe dufite muri iki gihugu, Imana yongere tugaruka irindi rimwe. Nimba ubyemera vuga ngo amen. Haleluya. Twongere kandi haleluya. Bibiliya iravuga ngo Manowa ngo igihe yari yarabuze umwana bari kumwe n'umugore we, umunsi umwe mu mugoroba umwe, kubera ko nimo nihuta, Bibiliya iravuga ngo marayika w'Imana arazasanga umugore mu murima, aramubwira ngo aramubwira ngo mwabuze umwana, ntimwigeze kubyara, mwabaye ingumbi igihe kirekire, ariko aramubwira ngo ngije kugutangariza uyu munsi ngo kumugiye kuzabyara umwana w'umuhungu, kandi aravuga ngo umwana w'umuhungu ngo nimara kumubyara ngo ndakubwira ibintu bibiri muzakora, ngo umwana w'umuhungu numara gutwita uwo mwana w'umuhungu ngo ntiyagire ikintu gisindisha, cyangwa ngo ikintu, cyangwa ngo unywe vino, cyangwa ikintu gisindisha, kandi kigira kabiri ngo uwo mwana navuka ngo ntiyagire ikizamungira ku mutwe, ngo kuko azaba ari umunaziri, ngo kuko uwo mwana ngo azarogokiza Abanyisiraheli, azaba afite impamvu. Semeni amen. Aramubwira ngo uwo mwana ugiye kuvuka, uwo mwana ugiye kubaho, uwo mwana agiye kuvuka, nutwite iyo nda ntiyagira ikintu na kimwe, tukanywe vino, tukanywe ikintu gisindisha, kandi icyuma ntikikagere ku mutwe w'uwo mwana. Hari akantu nakunze cyane ngo kuko uwo mwana ngo niwe uzakura Abanyisiraheli mu buretwa. Twongere kandi haleluya. Imana nikugarukaho uzagira icyo uzakora. Asifiwe Yesu. Imana nikugarukaho ukabone kugarutseho uzagira icyo ukorera mugenzi wawe. Hari icyifuzo nagize nimwe mbona bacuranga biranezeza cyane. Abantu bari hano bose bafite ibyifuzo, wenda Imana nibagirira neza bazasohoka baje hanze muri bihugu by'Uburayi no muri Amerika n'ahandi. Kangwe devoir ikintu uzakora. Uvuye mu itorero, uvuye mu rusengero hano uvuye Nairobi. Aba bantu bose bari hano ni bene data turi kumwe kandi bari ntimwamanda ko bimeze neza. Nuzaza ugerayo, reka mbaye recommandation by'ibire ibintu bibiri. Uzaje ukora ibishoboka byose iri torero ryawe wasize, byibure uzaza urigurira sente. Ko muranumva icyifuzo ntanze? Byibure urigurire sente, abasigaye bazasigara bacuranga. Nuhebura ugure bafure, kubera ko wananiranye ugure za mikoro. Nta kundi mikoro y'idolari 100 nta kundi. Nigute dufite abantu baza bava hano bavuye hano muri torero bakaja hanze, mwamara hano tugatangira gushoroza amafaranga yo kugura sente, kandi warasize ubwo bukene buhari, kandi warasize icyo kibazo gihari, kandi warabonye inzira, kandi mwarabisengeye muri kumwe. Ko muranumva mwabakobwa ngo muzamushaka muvuge ngo ye, ariko mwego muzamuzana ibirongoranywa mukananirwa kuzanwa na mikoro imwe yikanisa.
bakagura utuveri duto cyane n'udusukari duke cyane n'utuyiko duto cyane, ariko bamara byibura ukananirwa kuvuga uti papa shiramo na mikoro ngo uyizane mu ikanisa watashemwo. Ukumwe by'amana mwabahungu mwe muri bije muzamukora gitamu tuzamushira ngo bafure. Ibo ni igitangaza. Haleluya! Bwana sifiwe. Imana ni kwibuka umunsi umwe ikongera kandi ikagugarukaho. Uzagira icyo uzakora, uzazugira ikintu ukora, uzazugira ikintu ukora. Bibiri iravuga ngo Manowa, marayika w'Imana amaze kumugeraho, amaze kugera ku mugore wa Manowa, aragenda, umugore we aragenda arataha, ageze mu rugo abibwira umugabo, aramubwira ngo uza amakuru, nahuye n'umugabo w'igitangaza. Umugabo ambwira amakuru, aramubwira ngo ntabwo nigeze gutwita, none aravuze ngo uyu munsi ngiye gutwita kandi nzabyara umwana w'umuhungu, uwo mwana w'umuhungu azaba umunaziri. Arambwira ati ariko mada, aya ni amakuru yo iwanjye, ba mama turabahasi, amakuru yo mu murima. Uwo mugabo mwahuye ninde? Ngumya. Siko baza bavuga. Ninde uwo mugabo se yakubwiye ngo ninde? Ngumya. Ngo naje umbwire, ngo nuko nyine yambwiye gusa. Yewe none se yakubwiye ngo tuzamusange? Ngo mbiswa. Haba no kuramenya ngo ariko yabimbwiye. Umugabo ati amakuru yanyu, amakuru yanyu y'abagore. Bamukama Nowa na Bukama Patrick bari hano, niba ari Patrick ntabwo ari Patrick uyu hano mpaye mvuga, bamuka Fideli bamukande, amakuru yose namwe muzaza mubaza neza amakuru. Twongere kandi haleluya. Ati ta makuru nigeze menya, sinigeze menya aho yaturutse, sinamenya aho yaraye, sinamenya aho yarengeye, sinamenya ibyabaye, sinamenya habe n'amakuru namwe. Bibiri iravuga ngo Manowa amaze kumenya amakuru ngo aragenda arapfukama, abwira Imana, arabwira ngo Mana, umudamu wanje yambwiye ngo hari umugabo waje aramubwira ngo tuzabyara umwana w'umuhungu, none nimba ari we Mana wongera tugaruke irindi rimwe gusa, wongera ungaruke irindi rimwe gusa nkubone, ninkubona Mana nongera mbone uwo mugabo yongera agaruka avuga ayo magambo. Bibiri iravuga ngo umunsi umwe umugore asubira muri ngo agere mu murima wa mugabo, arongera agaruka arambwira ngo ya magambo nakubwiye uyafate kwa kundi. Ariko ati umugabo yaranyishe, yaranje. Ubazi ba papa nabo, tubazi ba data nabo, ukunda abagabo nabo zatana imfane. Tubazi umugore atatunganije ukuntu nabo bazaguma kuvuga ko batazatunganya ibintu. Tubizi ko ba papa nabo batoroshe, mutazamubemera, mutazabiyemera. Yamambwira ati ceceka papa, ceceka giranze kumuzana. Yamambwira ko ari rukanka, arazambwira ati ngwino. Sinza nkubwira ngo nzanere kwa ngoyaye, sinza nkubwira ngo nzanere kwa ngoyaye. None wa mugabo ari hano hepfo, ngwino je kumukwereka. Araza ngo amara kuhagera ati dore nguyu wa mugabo, si nguyu wambwiye ngo amara wa mugabo amayihagarara ngo ngavuga ibyo wabwiye umugore wanje. Mareka amambwira ngo bya bindi namubwiye ngo ni bya bindi. Kuramuhari ziki? Uyu mumaza azayerekwa sinkawe. Wewe uyu mumaza yerekwa sinkawe. Ibya bindi yavuze ni bya bindi. Urukwa bishakira yiki? Nutabyemera ubireke. Umugabo ati rero nditonze, mbabara ngende nzana gahebe gira nkubagire, ndumva ibintu byahindutse. Twongere kandi haleluya. Amen. Haleluya. Twongere kandi haleluya. Aramubwira ngo wongere tugaruke, nako shaka ko tuganira. Aramubwira ngo wongere tugaruke irindi rimwe gusa, irindi rimwe gusa. Ndenginga Imana kugira ngo uyu munsi Imana yongere kugaruka irindi rimwe gusa. Twongere kandi haleluya. Amen. Twongere cyane haleluya. Uwimana yagarutseho, uwimana yongeye kandi kwibuka, yongeye kugarukaho. Imana yobonye yongeye kukugarukaho, ibikuzaniye igisubizo, ibikuzaniye igisubizo. Haleluya. Twongere kandi haleluya. Iki giterane dufite, iki giterane turimo, iki giterane twahamagaje, Imana yongere kandi kugarukeho. Bwira mugenzi wangu Imana yongere kugarukeho, Imana yongere kugarukeho, Imana yongere kugarukeho,
imana yongere kandi ikuganiriza irindi rimwe. Imana yongere kandi ikuganiriza rimwe. Bibiri iravuga ngo muri ako kanya ngo Manowa aragenda aje kuzana agaheba, araza arakabaga, amaze kugashitsa aho ngaho arambwira ati genda uje kukazana ariko gasinzanye. Undi atoye reka aje kukazana, nta kundi reka nkazane kagutambire, niko biza bigenda. Bibiri iravuga ngo arakazana, amaze kugageza ngo aragatemagura, aragateka ngo azana n'imitsima, ngo amara agashira ku rutare. Marayika arambwira ati gashire ku rutare hasigaye gira tukarya. Bibiri iravuga ngo akigashiraho gutya ngo umuriro ututunguka muri yabuye, ngo urakazamura, ngo arazamuka ngo aburira muri wa mwotsi, abaratowetse arabura. Bibiri iravuga ngo biriya igatubwira ngo umunsi ngo Manowa abwira umugore ngo turapfuye neza. Umugore arambwira ati tuza, uzaza utuza. Ese wewe nibi uzaza utuza. Aramubwira ngo Imana yakwiyeretse ntacyo ubukibaye. Imana yakwiyereka ukagira icyo ubaye, niki kibazo ufite? Imana yakwiyeretse none ngo urapfuye. Wowe utarapfuye utaragira umwana, none yaje none urapfuye. Reka nongere nkubwire, Imana niguserukaho ntacyo ubukibaye. Nubwo isi yahinda umushitsi, Imana iguserutseho, Imana ikongera ukagaruka indi rimwe, Imana ikongera ikikinje, Imana ukabona iraje, ntacyo ubukibaye. Haleluya! Ntacyo ubukibaye. Nubwo byakomera bite, wowe utarapfuye mbere, ariko Imana nikugaruka uyu munsi, ntacyo uzobukibaye, uzabura amahoro. Reka mvugira ijambo hanyuma duhimbaza Imana. Sindi butinde kabisa. Yohana igice cya 5 ku murongo wa 14. Bibiri irambwira ngo umunsi umwe Yesu aragenda ngo arimo azenguruka ngo asanga ku kidendezi cyitwa ku kidendezi, ngo asanga umuntu wari ugize imyaka 38 ngo arwaye, ngo ashika arambwira gukorera buri bwawe taha. Arikorera ataha. Amaze kugera iri imbere ngo ahura n'abatambyi aramaze atariko ninde wagukijije. Undi ati yeme nari ndwaye imyaka myinshi, ariko umuntu yambwiye ngo nikorera buri bwanje taha. Kandi ngo Yesu yari amaze kwigendera, ngo aramushaka aramubura. Ngo amare kumubura, abantu baramubaza aramuseza, tubwire ninde akubwiye ngo kwisabato wikorera uburiri byagenze gute? Ninde abikubwiye? Undi ati yewe umuntu wambwiye ngo nikorera uburiri yambwiye, ariko nawe twaherukanye sinamubonye pe. Bibiri iravuga ngo mukanya aragenda birarangira. Mukanya gato Yesu ngo araza ageze mu rusengero, ngo aramubona, ngo amubone arambwa ati okay bankwagurukana ati okay harakanda nibagiwe kukubwira, harakanda nibagiwe kukubwira, nakubwiye usanga wowe wikorera uburi bwawe tahe, ariko hari ijambo nibagiwe kukubwira. Ni wowe mfashe, ni wowe nanashatse ndakubura, nakubwiye ariko harakanda nasize. Ndakubwiye ngo guhera none ibyaha byawe urayobariwe, ntiwongere gukora ibyaha ukundi, niwongera kubikora uzabona ishano. Ati none igendere, icyo nicyo nanasize. Reka nongere nkubwire, Imana niyongera kuguserukaho irindi rimwe kubera amafuti warakoze, noneho Imana ikubabarire kugira ngo ntukongere gukora ibyaha ukundi. Nimba hari impamvu zatumye ugirirwa nabi, nimba hari impamvu zatumye Imana ikuvaho ikagenda kubera ibyaha, Imana yongeye kongera kugaruka kuguheza andi mahirwe yirindi rimwe gusa. Niwo Imana yongeye kugugarukaho, tukongere kandi atukuza Yesu ko turinginga Imana ngo yongere kandi ikugarukaho irindi rimwe gusa, nikugarukaho ugira icyo ukora. Nimba Imana yarakwibagiwe kubera ko hari ibyaha wakoze, Imana yongeye kugaruka kuri wowe, ariko noneho iragarutse igiye kuvuga ati aho narakubuze, ntukongere gukora icyaha kundi. Haleluya. Twongere kandi haleluya. Twongere cyane haleluya. Nibutse amagambo umunsi umwe Dawidi yabwiye Mefibosheti. Mefibosheti umunsi umwe Imana yigeze kongera kumugarukaho. Yaragiye, inzu yawe yarazimye igihe cya Sawuli sekuru, yaragiye byararangiye, yarahevye, yaragiye Lodebar, yaragiye kwa Makiri, yaragiye yo hejuru misozi, yarandamugaye, ubwami bwawe bwarashize. Ariko umunsi umwe Bibiri irambwira ngo Dawidi ngo amarabaza abantu arabwira ngo ariko ngo nta muntu numwe wasigaye mu muryango wa Sawuli ngo mbugire neza ku bwande, ngo ku bwa Yonatani. Baravuga ngo hari umukozi hano witwa Siba, ngo afite amakuru yose. Bati Siba ngo inana, aramubwira ati ngenda munsi uwo muntu aririya iri Lodebari ku mugabo witwa Makiri, nawe ntacyo yibereye, kandi uwo mwana nawe ni ikimuga, n'uwa Yonatani, yarambugaye wa munsi w'intambara, bamutuye hasi, niyaba ntagire hepfo ndagira ruguru, n'umugabo wamutunze araho nta kibazo, aramumugane mugarure.
twongere kandi haleluya. Imana ibayongeye kandi kumugarukaho. Jambo ngenda nirambura ngo icyo gihe ngo baragenda bazana Mefibosheti ngo bamugeje imbere ya Dawudi. Aramubwira ngo Dawudi, aramubwira ngo guhera uyu munsi wa none ngo uzasangira nanje go kumeza mu gitondo na nimugoroba. Kandi aramubwira ngo ikindi ngo imisozi yose Nyarurembo ya sogokuru wawe ya papa wawe Sauli ngo ndayiguha yose ya sogokuru wawe Dawudi Sauli ndayiguha yose, wongere kandi uyitware n'abagaragu bose ndabaguhaye, amasambu yose wongere uyakire. Mefibosheti aravuga ngo nkanje ntumbi yimbwa ngo nkanje ntumbi yimbwa yote. Twongere kandi haleluya. Iyi Imana yagarutse ku muntu, iyi Imana yagarutse ku muntu, Imana ukabona yongeye kukugarukaho, Imana ikongera kawe. Iba ngo ufata mikoro wa ube ngo turirimba indirimbo ngo ariko bihe tibikakumara imbaraga z'umutima. Iba ngo dogereza la kariya nafa abanzi bahinduke abanzi benshi bazibagirwa ya jambo ifatiro nimwe abasigaye ngiye gutanga rero zitatu zakira. Haleluya, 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 atukuza Yesu. Wongera kandi haleluya, wongera cyane haleluya, wongera kandi haleluya, haleluya. Abana bashu twongere kandi haleluya. Twari dusomye Zaburi 119 ku murongo wa 33 dusanga mwiri jambo he ribamo. Umuntu uzongera kukanga ngo ariko ngo yavuga ngo he ngo bavuze gute, birasobanura ngo turemeye kwiga, turemeye tunakubali kujifunza uko mwavyemeye muvuge ngo he twene kwiga. Le grade de Dieu sans la grâce à la corps d'anglais regresse ari kwibiye ndibikakumare imbaraga zu ari kwibiye ndibikakumare ari kwibiye ndibikakumare muze duhimbaza Imana, muze turami, muze turatimana, muze duhimbaza Imana. Lega tegista la gloria brande legeria lo gracia sans la greza di fa la greza la coria non font la greza dammi la greza la coria ande la greza la coria beniratala briano aba Filistia come samuheshaga gutsinda aba Filistia ande la greza la samuheshaga gutsinda aba Filistia gutsinda aba Filistia samuheshaga gutsinda aba Filistia
zamuheshaga gutsinda abafilisitiya izo zamuheshaga gutsinda abafilisitiya izo zamuheshaga gutsinda izo zamuheshaga gutsinda abafilisitiya izo zamuheshaga gutsinda izo zamuheshaga gutsinda abafilisitiya. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. suza mugenzi wo murabizi muhagurukana mu izina ry'Umwami Yesu. Olia greza la coria. izo zamuheshaga gutsinda abafilisitiya izo zamuheshaga gutsinda abafilisitiya izo zamuheshaga gutsinda izo zamuheshaga gutsinda abafilisitiya izo zamuheshaga gutsinda abafilisitiya izo zamuheshaga gutsinda abafilisitiya izo zamuheshaga gutsinda izo zamuheshaga gutsinda abafilisitiya. Hallelujah, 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 Muzamu Imana ubwiza tugiye gusirima hallelujah, Yesu. mushumba tayari muzifuza uvuge ngo amen. Hallelujah. Shimye bashumba Imana iheze umugishamushi bateguye mu gutano refera Imana bakasaba akasamso muzamu Imana igaze kugasamso. Hallelujah. Sema amen. Hallelujah. Imbaraga ngo zageze zimara kumubana nyinshi akabona ryosha abaturage bose aho bakamasha mu mabuye mu butaka bakaza kubita uvuga ngo Hallelujah, hallelujah. Amen, amen. Hallelujah. none reka mwenda dukore sinibero hanyuma dusirinde minota mikeya dusenge niko kwisi kuko gusenga ni ingenzi ariko twebwe tuzakomeza. Sema amen. Ariko bana ayisho ariko twebwe tuzakomeza gusenga gusenga Hallelujah. Iwe shingiro ry'umunezero. Hallelujah. niwe shingiro ry'umunezero wacu witeka ngo nta wundi mugisha kuzirata mu uretse Kristo. Mwisi muri tubayisiza mwisi mukorana turagasha turahinde bisa ry'Umwami Yesu. Baba mu rugo bandi Hallelujah. Umunezero. Iwe shingiro ry'umunezero iteka nta wundi uretse Kristo. Iwe shingiro ry'umunezero iteka nta wundi mugisha wo kwira turetse Kristo. Iwe shingiro ry'umunezero witeka nta wundi mugisha wo kwira turetse Kristo.
atukuze Yesu. Muhagarare, muhagarare. Twinjiye mu kazi. Twongere kandi haleluya. Twongere kandi haleluya. Hari ubuzima, hari ubuzima, ubuzima. Yeah. Hari ubuzima, hari ubuzima. Yodele. Haleluya! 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 Hallelujah.